La menuo estas tre longa. Kelneroj kaj kelnerinoj la Li estas mia gasto. La butero ne odoras bone. La butero ne odoras bone. Nia vespermangio odoras bone. Li flaras la vespermangio. Mi volas mendi porcajon au bovajon. Mi mi kai mia gasto mi kai mia gasto vespermangias kune. Uno chilogrammo da pano estas multe. Ĉu ili mendas kvar kilogramojn da fragoj? Ĉu ili mendas kvar kilogramojn da Ĉu ili mendas kvar kilogramojn da fragoj? Ĉu ili mendas kvar kilogramojn da fragoj? La restauratio havas tiom da gastoi.